góðir áhorfendur góðir með okkur hér á Samsung völlinn heldur betur farið að styttast í þennan slag á milli Fylkis og stjörnunnar sem hér á heimavelli á Samsung völlinum í kvöld fyrsta umferð að klárast hér með þessu leik og ljómandi fín stemning hér hér sjáum við dómaran Guðmund Ársæll Guðmundsson og með honum verið Birki Sigurðarson og Egill svart þá liggur fyrirliði stjörnumanna Alex Þór Hauksson eftir óvígur á vellinum Þetta eins vond byrjun á tímabilu og stjörnumenn þeir gátu bara ímynda sér tala nú ekki mig á hann segir hérna höfumeðsli líklega fengi ég högg og hugsa það skurð hér þannig að Alex Þór Hauksson sjá það hérna á skalla aftan í hnakkan á hann skalla saman Þorsteinn Már rétt missir á honum og Valdimar Þór Ingibjörnsson sem að lék svona prýðilega á síðustu leikti fljótur að stimpla sig inn boltinn að Brynjar Gauta sýnist mér og það inn fyrir en markið skrifast á Valdimar Þór Ingibjörnsson þvílík byrjun á þessu leik það ekki að kvarti við þessu svona á þetta vera það sem Alex búin að jafna sig og að gera sig kláran í að koma bara aftur inn á það ég þá allavega jákvæði tíðindi fyrir Garbaðinga það Jósef, smá basli Sam Hjússon upp í hornið á Arnold Gauta Arnold Gauta þar að kera einu bænda mörgur Danny Lækstall með fallega tæklingu og kemur boltarum í horn því lík kröftu byrjun hér hjá gestunum úr Árbænum Þetta alvöru við vorum að spá því að stjörnumenn myndu pressa og mæta hátt á það.
fylkismennir að Gunni hafi sagt að þau myndi jafnvel koma einhverjum á óvart hér gera það hér á upphafsmínútunum og hornspyrnan hér inn á miðjan pakkan og hættulegt Ásgeir Eyþórsson í þessum bolta seðlabankastjóri sjálfur stór og stæðilegur en þessu sinni vildi nú boltinn ekki inn fyrir sjávand aftur ljómandi fín hornspyrna Það að skapa strax hætti hér, hér Ólafur Stígsson, annar þjálfara fylkismanna, hann og allir segir Þórarinsson tóku við stýrinu í Árbænum af Helga Sigurðssyni sem eru auðvitað að fara til Vestmannaeyja og ætla sig þar að stýra Eyjamönnum beint aftur upp í efstu deild. Stjörnumenn, ég er bara nánast með boltan í fyrsta skipti í dag. Það þrjár og hálf mínútur eftir, Halldór Orri á miðjunni hér í dag, sendir hann langt upp í hornið, þetta erfiður bolti fyrir Sölva Snæ, allt og langur og Sölva ekki möguleika að ná þessum sem náum Halldór Orra Björnsson Ára markmaðurinn Aron Snær Friðriksson Ná, menn eru auðvitað bara sleiknir hér Silfurskiðin sem aðri, þessari ótrúlegu byrjun á þessu leik skallar hann niður í lappirnar á Sölva Snæ og Sam Hjússon eftir Sölva og ræður ekkert hraðan í honum reynir að ná að með Sölvin ennþá meðan framlíkir á Jósef þegar hann sé nálætti Jósef næra flýingi honum fyrir en rétt fyrir ofan Fólte Már Ragnarsson hann náði ekki alveg til boltans þetta var ljómandi fílsókn eitthvað síður hjá Garbaðingum sná Sölva og Jósef þetta alla jafna fýtt spyrdumar en ekki alveg jafnbæði þegar hann setur þennan fyrir en Halldór Orri hefur betur innkastið fylkismanna og hann mætir fyrirliðin Ragnar Bragi Sam Hjússon Ólafur Ríki Skúlason ekki alveg heitt heilsu og þar alveg enda á bekknum sem frekar ólíklegt að hann muni taka ykkur þátt í þessum leik Þetta aukaspyrna Garbaðingar brotlegir Fín mæting og alveg komust farri að en vilja hér í hér á Samsungvöllur í kvöld og Jósef innu boltan og þeir snúar hér rætt Sölvi og Sam Hjússon í miklu vandræðum hér að elta svakka eftir annað og ræðu lítið við það Mér kannski að dæmda á Sam Hjússon hér að hinn bráðefnilegi, skemmtilegi strákur Sölvi Snær Guðbjörgason margis að spá því að hann muni já, bara blómstra hér reynlega í sumar en klart að hann hefur hæfileikarnir til þess á Jósef boltinn á nærri marki þetta bara æfingabolti hér fyrir Aron Snær Friðriksson í marki fylkismanna fín tempo og kraftur í báðan liðum hér upphafi Garbaðingar þurfa aðeins að rista af sér svekkelsið með að fengja á sér markið eftir einhverja 55-6 sekúndur ótrúlega byrjun á þessu leik Daníel Axdal og Helgi Valur nær ekki til að svo hér að Hilmar Árni Halldórsson laumar hann inn fyrir á Guðjón Baldursson á fullri ferð Hilmar Árni keyrir inn í teginn Sölvi Stær hann liggur fyrir utan Guðjón lítur upp, kýsa leggjan til baka þar Alex fyrir lið og hann lyftir honum inn í miðjan teginn fylgist með skalla frá en þetta ekki búi, Halldór Orri nær frákastinu Halldór Orri tíjar upp og skotið í vardamann og yfir þetta betra hjá heimamönnum fá hér sína fyrstu hornspyrnu í leiknum Hilmar Árna í gang og hann mun fara í gang hans ekki spurning og Hilmar Árni sjálfsögur tekur allar hornspyrnur sem hana hér fyrir Garbaðinga og gefur spyrnan frá Hilmar Árna nálægt marki Aron gerir vel í að kýla þetta í burtu og hér það síðan Jair Parfitt Williams fer út af maðurinn og hann gaman að sjá hvernig hann kemur út Garbaðingar vel, Daníel Axdal Það fara sig hér í engu óslega Garbaðingar róa þetta niður
Daniel Hilmar Árni finnir svæði hér. Framlengir upp í hornið og svo sendi ekki fyrir en hún slöpp. Hinti lappirnar á Ásgeir Eyþórssyni, myndir ekki búið, þá kemur Alex fyrir liði, leikurinn að fallega framhjá. Varðamönnum Fylkis, Halldór Orri, kemur nú svo aftur út í vængin. Og Þorsteinn Már með sendinguna, glæsileg sending og Guðjón Baldvinsson hérna í alvöru slag við tvo Fylkismenn. Að pressa hér hjá Garðbæðingum þessi sending, aðeins og þéttana hjá Jobba. Hilmar Árni hefur í ljómandi fínni stöðu þegar hann fengið betri bolta hann í lappir. Og hann á Snær, Arnar Markvörður með Arnar Darri, situr síðan á bekknum. Arnar Gauti, óbóðslega sterkur í loftinu, hefur betur hann ekki Brynjar í Gauta. Jósef hann getur að spila hann gengur ekki Ólafur Jóhannesson duglegur öskar á sína menn hér á hliðalínni sjálfsögðu með kaffibolla í annarri hendi og öskar á sína menn svona villið sem hann sötrar á kaffinu Óli vill vera svona látti sér heyra alla leikinni en það kallnúðu stressi annars það Sam Hjússon mikil reynsla hér á miðinni Hjússon og Helga Valli Danielssyni hjá fylgismönnum en ónákvæm sending hjá Hjússon en innkastið gestanna og er það Parfitt Williams tapaði boltið þetta aukaspyrna á fylgismenn Orisic Stefánsson sem leikur hana fyrir miðri vörð fylgismanna ásamt Ásgeir Eyþórssyni réttilega dæmdur brotlegur og Þorsteinn Már að komast hann á bakvið gerir þetta vel leikur út að Heiðar Ægisson Heiðar og Hilmar Árni í hlaupin á næsta ungu sendingin rétt framhjá Hilmar Árna, þetta var virkilega vel spila á Garðbæðingum vantar ekki marga sentimetri upp á að Hilmar Árni þegar hún bara geta stangað þennan í netið sjáum þetta aftur þetta var vel spila hjá þeim félugum Þorsteinni og Heiðar Ægissyni og Hilmar Árni kemur síðan með hlaupi hér á næsta ungu og boltinn aðeins og fjarri hann var gal opinn aðeins meiri gæði í sendingunni og þetta var mark Garðbæðingar að minna á sig, banka þess og dyrnar. Og Heiðar Ægisson vinnur hennar bolta. Og fá Hilmar Árni. Og það laumunum hann inn á Guðjón Baldvinsson. Gekk ekki, stjórnumenn halda boltanum. Alex. Alex Kornungur fyrirli. Stjörnumanna, uppalinn Garðbæðingur, mikill leiðtogi. Spurði hvernig, gerir ekki bara enn betur eftir að fékk bandið. Hér setur hann á Heiðar, sendingin fyrir. Það Sölvi í skallabaratinni og býtu við Þorsteinn Már. Og síðan skallinn aftur frá Sölva, léttu skallatennis inn í teig. En þessi bolti endar í römmunum á Aroni Snæ Friðrikssyni. Það líf og fjör hér á uppalsvínundum þessa leik. Þetta búin að vera skemmtilega hér. Fyrstu rúmlega 10 mínútur leiksins. Brynjar Gauti að finna hér Þorsteinn Má í lappirnar en Daði Ólafsson mættur og lætur hann að bolta bara fara. Gætti ekki alveg að sér, Sölvin að loka á hann. Það vaknaði fylgismenn í stúkunni. Rétt á meina Silfurskeiðin vökvar pípurnar.
íslensku ölkeldu vatni. Fín pressa hérna hjá Sölva, Orri undir smá pressu. Garbæðingarnir flýta hérna liðið upp. Það þvinga hér Aron í langan boltan sem hann gerir. Hér á Jair Williams. Og þessi bolti af Williams. Kominn á að vantar þetta Eyjól Hiðinsson í liðstjörnumanna, hann hefur verið að glíma við veikindi og er svona endan á kröftum eftir þau en hann er væntanlegur fljótlega inn í liðstjörnunar aldrei sem hann sloppið vel við meiðsli en þá gönguðu bara veikindin upp á menn eru mis óhefnir í þessu Og vítu, hér að stela boltanu Valdimar. Valdimar stendur í lappinu, Arnór Gauti, galopinn inn að hægra mín. Valdimar og seinna finnan. Arnór Gauti var með hellingsplássi þeir að halda þessu. Hér það Parfitt Williams. Og Valdur Orri beint í lappinar á Ragnari Braga og hér að Helgi Valur og sparka beint í Guðmund Ársæl. Og ekkert verður á þessu. Stjörnum er aðeins að ná tökum á leiknum hér síðustu mínútur eftir þess að erfiðu byrjun og Jósef og Grindvíkingurinn er ekki góðan boltanum fram hjá Ragnari Braga Þannig að leggst það sterkur hann að stígu fram fyrir Arnór Gauta og Jósef líklega rangstæður og þannig að leiðin ekki að elta hennar bolta og þannig að leggst það skallar hann að í lappinnar á fyrir þennum leggst Þór Hauksinni Ískilingur hjá Jósef og Guðjóni sem ætlaði að hlaupa hana niður í hornið. Og þetta falleg sendingu við hornið og Arnór Gauta mikið vitlu kaplið við hér í Daníel Lægstall. Arnór Gauti nær í boltanum undan, leggur hann út. Helgi Valur mætir og Helgi Valur Danielsson með frábært skot rétti við markið. Það eru fljótir að fara upp og geta verið fljótir að refsa fylkismennir. Kraftur einin þarna. Flott sending fram á Arnór Gauta. Gerir þetta vel. Og tí er bara hérna upp fyrir Helga Val sem er albrag spyrnumaður en Helgi nær ekki haldur hann niðri. Skotið svífur hana rétt yfir markið. Og sendi ekki fyrir Hilmar Árni, hann einn á auðu sjó en Boltinn af seðlabóttstjóranum Ásgeir Eyþórssyni aftur fyrir hornspyrna frá hægri núna fyrir Hilmar Árna. Sjáum þetta aftur ítrekkaðir Hilmar Árni að koma með þetta með hlaupið sinni inn í teig og vera. Það ekki fyrsta skipti sem að hann bara alls ekki dekkaður, heldur bara einn á auðu sjó. Ásgeir þarf að hnýta skóðfengsin þarna og gerir það áður með hægt að halda áfram. Hilmar Árni stillir upp. Stóru mennir í áfjörðinni, svo sem mættir í teginn. Hilmar Árni flengir honum fyrir Brynja Gauti þarna í miklu slafi Orra Svein. Og henni vilja fá eitthvað. Fjall þarna við. Henni virkaði ekki mikið. Og stólin bolti Sam Hjússon. Aukaspyrna síðan á Alex fyrirlega og Hjússon vill fá spjald hér einu logandi grænum. Fær það ekki en létt tiltal hér hjá Guðmundi Ársæli á Alex Þór Hauksson. Já, vinna Hjússon búin að vera þetta lengi í boltanu hér heima. Ásgeir Eyþórsson fara mikið upp hér í hægra hornið. Það er núna Þórður Gunnar, þessi ungi strákur að vestan. Lítið komist í boltan eins og komir, Þórður Gunnar Hafþórsson, efnilegur strákur. 19 ára gamall, það er að koma frá vestra. Aron með að langan fram. Auðvelt er í Daníel Lægstall að eiga við þetta, er hann að skalla hann á félagið sinn Halldór Orra gengur ekki, baráttu hér um miðinni Helgi Valur,
gamli reppin sterkastur og enninn rimman hana á skallabókurinu Daniel Lagstall og Arnór Gauta Daniel hafði betur Sölvi niður í horni á Guðjón Baldursson það ekki tilnætt annað en 50 gýr á honum og Guðjón leggur út í teina það ekki Garbaðíkur að mæta á boltan nei aðeins Jair Williams og brotið á honum það gerir Heiðar Ægisson það illa farið með góða stuð hann vantaði bara menn fyrir utan já, hlaupið á Guðjóni frábært leggur hann út en Garbaðíkur á seinir að mæta þessi Guðjón gerir svo vel að slýsir inn í svæðin og gera síðan eitthvað við þetta og Arnór Gauti í enn einu skalla einu núna við Brynjar Gauta og þeir virtust báðir meiða sig við þessu skölluðu þannig saman sjáum við glæsileg tattú ljón á lærinu og kórona hinum einn Þetta að spara sem að lenda báðir illa Þetta eru mikli skrokkar báðir tveir og mikil átök og við erum búin að sjá Arnór Gauta hér í svakalegum átökum strax í upphafulegs bæði við Daníel Lagstall og núna Brynjar Gauta spurning hvort að aðeins byrja að blæða hjá honum því hann þarf aðeins að hoppa hér út af örlítið að huga á honum Þannig að fylgismenn einu færri hér í einhvern smá tíma, hann sprauta vatni á Arnór Gauta, hér það Sölvi, vissir hann aðeins og langt frá sér. Halldór Orri vel gert hjá honum og Jósef farinn hefur frá Hilmar Árna. Jósef, þau þurfa góðan boltar frá Jósef núna og hann skilar þokkalegu bolta inn í teginn, en ekki Valur kemur sér síðan í burtu. Ná, Ragnar Bragi kemur eins í burtu. En verið að huga að Arnór Gauta hér við bekk fylkismanna. Það eru eitthvað að eiga við höfuðið á Arnór Gauta. Það hafði ekki fengið lítinn skurð, sé það ekki alveg að það sé stend. En það eins og sé verið að setja, kolpa setja plástur á hnakkan á honum. Koma Garbaðíkur þetta hörkufæri skotið og þingist bara hér pressan frá stjörnunni með hverri mínútunni Þetta Björnsson komið þeir alla leið að miðju að leiðast þóið og þetta fram við markinu á Guðjóni og bara markspyrna frá marki fylkis Jósef mikið í boltam hér vinstra megin og Guðjón finna hann einu sinni sem oftar sterkur þarna kjötar bara Helga Val tekur sér góða stöðu og löglega mati Guðmundar Ársæls og þá Alex en þessi sendi í góð mikið á fjær og hann engin Garbaðíkur en Horsfirðar stundum enn að fá talsett á Horsfirðu hérna sjá við að huga Arnóri Gauta þetta verið stera einhver smá rifa líklega fyrir aftan eira sýnis mér Já, þessi erfitt að eiga við þetta, þeir eru að raunna að loka þessu. Og Hilmar Árni flengir hún hér á fjærstögn hún að Guðjón Baldursson. Hún næri ekki að stýra boltanum niður. En Guðjón aðsóðs mikið venni samkvæmt hér inn í vítateika anstæðingana. Næja, Ásgeir Eyþórsson er að koma hana fyrir og trufla hann. Fín pressa hjá tíu fylkismönnum en Þórður Gunnar er ekki að gera sér matur þessu að koma Garbaðíkur aftur Jósef að þessu sinni og Hilmar Sölvi Snær snýr við en tvei fylkismönn fyrir honum
Alex Þór Hauksson. Þetta ekki góður bolti, þetta Þorsteinn Má, þegar hann hefur bara getað lagt hann mjög auðveldlega út til hægri á Heiðar Ægisson. Þorsteinn skammaði fyrirlega sinna aðeins fyrir þetta. Velja auðveldari kostinn, sagði hann. Haldur Orri lyftir honum hér inn fyrir á Þorsteinn Má, fínn bolti á Haldóra og enn einn hornspyrna hann sem að garfa enga fá. Daði Ólafsson kemur þessu aftur fyrir endamörk. Það er skiptis hægri og vinstri hornspyrnunnar. Og Helgi Valur skallar þennan bolta í burtu. Og Jósef keyrir í áttamarki. Og arfa slakan bolta hér út til vinstri. Há loksins búið að gera Arnór í gauta Ragnarssyni. Fylkismanni sem getur þá fara að koma aftur inn á völlin. Eitthvað að eiga hann að við hægra eira á honum. Það síðust að vera létt saumaður. En Arnór Gauti Harði Axel mættur aftur inn á, þá voru jafnt í liðum á nýja leik. Þorsteinn Már og þetta er klaufalegt brot, algjört ófara brot hjá Sam Hjússon sem var reynslu mikill. Maður á ekki að láta, já ekki að brjóta svona kjánal af sér á þessum stað. Sjáum það, Hjússon svektur út í sjálfan sig. Þetta er það sem þið kalla gulli færi fyrir Hilmar Árna Halldórsson. Og hans frábara hægri fót. Breiðholts Messi, eins og hann er stundu kallaður. Og nú er hans að hættur um að stundum sem að fylgja sem að halda með þessi vandar. Þetta er frábært færi fyrir Hilmar Árna. Og hér kemur Hilmar Árni og hann lætur að frábært skot og Hilmar! Já! Hilmari Árna Halldórssyni, þetta er bara dauða færi fyrir þennan gæja þess færi. Og Leo glottir við tönn, tekur sér upp gama kunnugt bros. Því lík spyrna hjá Hilmari Árna, bara dauða færi, fullkomin spyrna. Nær nánast að detta alveg niður og Aron Snær, hvað á hann að gera aumingasmaðurinn? Ekki möguleiki. Og þekkja þinn í Hilmari Árna. Þeir eru búin að jafna hér leikinn fyrir Stjörnuna sem auðvitað hafa ráði lögum og lofum upp á síðkastið. Og þetta er orðið jafnleikur. Nú spurning hvað það fylgir sem ég geti svarað. Virkilega fjörugur og skemmtilegur þessi fyrri hálfleikur. Hér er Arnór Gauti. Og Daniel Lagstall. Daniel heldur honum á Sölvi. Og Sölvi kerir inn í átt af miðjunni núna. Og þetta er erfitt, hár erfiðleika stuðull á þessu hjá Sölva sem er ekki alveg ná að taka menn á og búa eitthvað til enn sem komið er. Mikil hestamaður Ragnar Bragi kann að taka á skeið. Kastar hann minna Helga Val sem er undir pressu, Halldór Orri gerir vel. Og Þorsteinn Már setur hann í aftur endana á Hilmar Árna. Og Halldór Orri fínar tæklingar í honum. Heiðar Ægisson, bakvörðurinn, skeiðar hinn upp, finnur Þorsteinn Már í lappina, Þorsteinn Már reynir að snúa í áttamarki. Og þetta er þröngt, allt og þröngt, þetta er að koma sér út úr þessum pakka, það gera það ekki. Fylgisveig bæja hættunni frá í bíli, það liggur þungt að Árbæingum, búið að gera undanfarna mínútur. Alex út á Heiðar. Og Heiðar setur hann bara beint í Daða Ólafsson og þetta var vont, skýtur Daða eiginlega bara niður. Það vindur úr honum í bíli. Dæla aftur í belginn og það var að klára í bátana.
Alex eftir á Heiðar Fylkismenn nánast ekkert komist í boltar í þessi lístu tíu mínútur eða svo Það hafa unnið hann og hafa verið fljótur að tapa Jairi Williams Þór enda með þetta Hilmar Árni leggur strax tilbaka á Halldór Ára Ná kemur Daníel Lagsdal Jósef finnir Hilmar Árni hinn í svæðinu inn á miðjunni en vel gert hjá Orra Sveini Fljótur að loka Og skemmtileg tiltrifja Hilmar Árni gengur ekki upp Orri lætur ekki gapa sig þá Arnór Gauti og lítur upp og hann verður lítur upp þetta hann í lægstal mættur í boltan Arnór sleppir ekki boltanum svo auðveldlega og þá Þórður Gunnar en Brynjar Gauti býður hann bara velkomin hér í Pepsi Max deildina kjötar hann bara og tekur hann á boltan og talaði að kjöta einhvern hér Arnór Gauti Ragnarsson mættur segir Jósef að gleyma hugmyndinni og stór hættuleg sendingin á Ragnari Braga hvað hann að gera Ásgeir brýtur af sér þetta lítur að gult spjald Ásgeir Eyþórsson Og hann getur nú þakkað fyrirleganu fyrir þetta. Sjöfaleg sending hjá Ragnari Braga. Þetta að spilast þá með að fylgismenn prísa sér sæla við að vera bara með eitt stuð. Ég hef bara garbaðinga miklir hér. Hvað síkastið og eftir þess að frauslegu fyrstu tíu mínútur fylgismanna þá hafa þér gefið hann sér frauslega eftir. Garbaðinga boltan Þorsteinn Már erfiðu boltið tilbaka Valdimar stelur honum þetta bolti enda sínu Arnóri Gauta og Hjússon kemur honum aftur á Arnór Gauta og Jósef til Bjarkar og undan í boltan sjáuði Arnór Gauta hann bara svo 18 hjóla Scania Vapis hér á strauginu og hann lætur ekkert stoppa sig eru þá sjálfsögðu að tala 78 módeli Hilmar Árni inn fyrir á Guðjón Baldinsson, Guðjón gripinn í landhelgi. Segir Egill Guðvarður, aðstoðardómari. Já, lífir þarna alveg í öftustu línu og þetta er líklega rétt hjá honum Agli. Ég get verður þessu Jósef kastar honum langt Guðjón Smá átökum Guðjón Baldursson Aldrei slegi hendur móti góðum átökum og Sölvi fara bara hér í öxlina reyna að elta Aron, boltið skoppa fyrir framan hann hann gerir vel í að koma þessi í burtu og Daníel Lagsdal lætir hér Arnór Gauta að hlaupa og það var reyndar ekkert að byggja Arnór Gauta tvisar og það að hlaupa, hann hleypur og svo hleypur hann bara alltaf aðeins meira Thank you.
Þórður Gunnar leggur hann út en því miður er engin þar nema fyrir fylgismenn er engin þar nema Halldór Orri Ná, Ólafur Jóhannesson ósáttur þessa aukaspyrnu vildi bara fá að komast hratt upp völlin Guðmundur Ársæll brosti bara til hans núna finnu Guðjón Baldvinsson og Guðjón reynir að koma nú aftur á Hilmar Árna þetta stórhættulegt og einhver vildi nú fá aukaspyrnu eða vítaspyrnu en það var ekki boði hjá Guðmundi Ársæli Fylkismenn eiga þetta Hingast þeirra tíu mínútur eftir af venjulegu leiktíma í fyrri hálfleik, jafnt hér í sjáum við aftur. Nei, þetta ekki neitt. Valdimar Þór Ríkimundarson kom Fylki yfir strax á fyrstu mínútu leiksins en Hilmar Árni Halldórsson jafnaði metin hér eftir 25 mínútur leik með stórkostlegu marki beint úr aukaspyrnu. Tvö mörk. Beint úr aukaspyrnum í kvöld, Óttar Magnús Karlsson skoraði þetta beint úr aukaspyrnum fyrir Víking í fyrir hálfleik á móti Fjölni. Þetta með Guðjón Baldvinsson á hælunum, það getur ekki verið þægileg tilfinning. Það búið að flagga rangstöð á Garbæinga, þannig að Þessi slagga spyrna hjá Orra Sveini skiptingumáli sem er Guðmund Ársæl. Dómara haft ljómandi fíntök á þessu. Er í rjóma blíðu í Garabænum. Blæs aðeins en bara nokkuð heitt og sóli skín. Og gerir á Guðjóni og Orra Halldór Orri snakur bolti á honum Jair Williams kemur og sækir þetta og hann allar parfitt Williams að gera kemur nú bara hér á Ragnar Braga Ragnar Braga nægan tíma, lítur upp kemur að stuttan á Sam Hjússon hérna fyrir utanteknum og Hjússon til baka á Ragnar Braga fullt af fylgismönnum inn í boxinu og Arnór Gauti í baráttunni þarna en heiti boltan ekki í baráttunni Heiðar Ægisson inn á teignum Ná, bara hittir hann ekki talsvægt stærri Fylkismenn eða hennar bolta Samaka Garbæingar tauta á raula þá fáum við ekkert fyrir sinnsnú núna Ragnar Bragi tekur að stutt og Garbæingar hljótir að vinna bolta Sölvi Þetta lífulega gert hjá Sölva og hvað svo hangir enn á honum gefur hann síðan stuttan á Joppa Sölvi snær ekki alveg fundið taktin hér í fyrri hálfleik Ásgeir Eyþórs var kominn upp hér vinstra minn, hver annar. Ásgeir lítur upp, gefur með annan ljómandi fína bolta og
Haraldur Björnsson. Sólin svona örlíti í andlitinu á honum, ekkert mikið. Það ræðir vel við þetta. Og Halldór Orri finnir hér Heiðar. Þá Alex. Já, hann getur sugvind hjá Hilmar Árna en félagar hans ekki alveg að ganga í takt. Sölvi og Halldór Orri og Arndór Gauti kemur og pressar á hann og þessi pressa á Arndóri skila fylgismunum boltanum. Davi er á Williams. Kostu bolti fyrir og þetta innkast sem að fylgismun fá. Já, skref fram á við hérna hjá þeim síðustu mínútur. Aðeins að rétt úr kúrnum. Og Arnór Gauti sem ætlar að varpa þessi inn. Hann kastar að langt og ekki góð hreinsun. Sölvi, hálf heppinn hann að boltinn hangir hjá honum. Daniel Lagsdal í pressuna og þeir skalla hana alveg skelfilega saman. Æjæjæ, þetta var vondslys. Hrikalegur árekstur, Daniel Lagsdal kom hann bara inn á fullu gasi og þeir gefa hérna merki skurð, Ragnar Bragi. Svo þetta að Daniel kemur stangar hérna bara inn í hnakkan á Ragnari Braga. Sem að er staðin upp. Nú vona að sé lægi með hann. Líklega ekki óvanur Biltónum úr hestamennskunni. Nú að gera hjá sjúkraþjálfurum og læknum. Þetta er engin smá hóla hana á honum, þetta lítur ekki vel út, sjáuði, það bara hóla hana inn í kinnina. Þetta getur nú bara reynlega að vera brot. Þess, á, hann bara að fara að velli hér, þetta er svakalegt að sjá. Daníel Lagsdal er aftur á móti tilbúin að halda áfram leik, en þetta er búið spili á Ragnari Braga með... Það bara eins og að hann fengi lest þar í andlitið, þetta er hrikalegt að sjá. Þetta er Helgi Valur Danielsson, óvænt. Komin hér í ágætisfæri. Fylkismenn að gera klart í skiptingu. Ragnar Bragi er að fara velli og hinn ungi Birkir Eyþórsson er að koma inn á í hans stað. Skellur fyrir fylkismenn að missa fyrirlega sína velli hér réttir hlé. Lokatölur eru komnar í Víkinni, þar enduðu leikar 1-1, Víkingur 1, Fjölnir 1. Vonbrigði hjá bikarmeistrunum en góður punktur hjá nýliðunum. Arnór Gauti snýr hérna Jósef smekklega af sér. Og Arnór Gauti komin hérna inn á tegi, Daníel Lagsdal þegar hann var að honum. Og Arnór Gauti er ennþá með boltan en missir hann síðan aftur fyrir hornspyrnu dæmi sem ég held að sé nú ekki alveg réttu dómur og þá er þetta að skipta. Birgir Eyþórsson, nr. 17, kemur hér inn á fyrir Ragnar Braga Sveinsson. Því miður fyrirliðin farin að velli. Skellur fyrir fylkismenn. Birgir aldamóta barn, fættur árið 2000. Kemur hórspyrir Ásgeir, flikkar honum yfir
Boltinn sogast að stóra mannum hann í teiknum. Eftir af þessum fyrri hálfleik þá er annað mark og Guðjón eltir þennan og Aron kominn út úr markinu og áhorfendur vilja meina hann hafi hlaupið með boltar út úr teignum en ekki eru dómararnir á sama máli hann var tæpast að vaði þetta hlaup hjá honum hann gerði þetta vel þannig að hann tekur boltar niður Brynjar Gauti. Better in the air, but the silence makes me scared. I'm by that time, I go nowhere, like I'm stuck in the ground where I stop and stare and feel like I'm drowning in my head, dropping out of my life like flowers and coming into the rainy hours. So now my head's
Stay awake, yeah. When I'm with you, there's no rest.
push me away. You chase my heart, then hit the brakes. You hold my head underwater until I can't take no more. I wanna breathe you in, baby, but what are we fighting for? We're shedding flesh for the sacrifice, burning our hearts just to stay alive. 'Cause when it comes down to you and I, whoa, it's Guðjón Baldi svona sjálfsögðu eldir alla leið í átta marki. Og Þorsteinn Már. Og fær ekki neitt fyrir sinnslúðu litla kátínu. Bekkjarinn sjá Garabönnu, Óli Jó, eiginlega kapna á hlátri bara. Og varst þetta svo fyndið að skildi ekki að dæmta á þetta. Og enni Þorsteinn Már vill fá eitthvað hér á Daða Ólafsson. Fær ekki neitt. Já, lætur hér aðstoðdómaran heyra það, heldur betur, Birgir Sigurðarson.
Hilmar Árni á Heiðar. Lipulega spilaði á því félögum og Heiðar færa svo aftur frá Hilmar Árna, vel spilað. Og Helgi Valur eltir Heiðar og Halldór Orri kemur hér út í úpinu, Halldór Orri. Með smekklega sendingu Þorsteinn Má sem jú, líklega rangstæður. Hann og Birgir Sigurðarson ekki að tengja vel hér upp og Þorsteinn heldur áfram að láta Birgi heyra það hérna. Á, ekki gefið neinn afsláttur þarna. Þetta er nú lítið verið út af þetta setja. Aron stutt núna á Daða. Og Gauti hefur betur gett Daniel Lagsdal og reyna að framleggja á Valdimar, gengur ekki á Orri Sveinn. Fylgismenn eru þetta fyrir áfallið undir lok fyrir hálfleiks þegar fyrir lið þeirra Ragnar Bragi Sveinsson. Já, fékk höfuð á Daniel Lagsdal bara beint inn í kinnina og úr bara kom hola í andlitið. Kinnina á Ragnari Braga sem að fór hér í hálfleik burt með sjúkrabíl, labbaði reyndar þangað sjálfur. En þetta er mjög líklega kynbeinsbrot og það þýðir að Ragnar Bragi verður nú væntanlega frá í einhver tíma og það þetta skellur fyrir fylgismenn að missa fyrirlegan sinn í meiðsli hér strax í fyrsta leik. Óskum honum að sjálfsögðu góðspata. Guðjón og Sölvi en ungi Birgir Eyþórsson brýtur á honum. Það er gett svona óþarfa brot. Það mætir Hilmar Árni að sjálfsögðu. Með auka spilduna inn í miðjan teginn er Guðjón Baldvinsson en Helgi Valur Danielsson skallar þetta og Arnór Gautinn er að bjarga því að þetta verið hornspilna og lúðrar þessu hérna bara eins langt frá völlin og mögulega getur Þorsteinn Már og Daði fljótur að koma á hann. Þorsteinn hristir hann af sér að þessu sinni og lappa svo bara eiginlega beint inn í Helga Valdan Nílsson. Þetta er sérstaklega skynsamleikur. Rostnær, burtu Valdimar, hátt í lofti hér út til hægri í áttina Þórði Gunnari Hafþórssyni og Þórði Gunnari er ekki að gera sér neitt matur þessu. En Sam Hjúksson fær boltan yfir til vinstri á Arnór Gauta. Arnór Gauti fær að elta þennan boltan. Hér er Jair Parfitt Williams. Og Bermúdamaðurinn kemur honum fyrir, ekki góðu bolti, lítið farið fyrir Bermúdamannum hér, það sem að er. Þannig Langstalla á undan, 19 ára gamla, Þórði Gunnari. Og Þannig Langstalla aftur, yfir vinna hana á rauslabílum, kemur þessi börtu. Þórði Gunnar, þetta er allt og fast og allt og hátt. Engin hætta að þessu boltinn hátt yfir markið. Þannig að verður strákurinn að gera betur. Heiðar með Halldór Orra hérna inn á miðinni. Og Halldór Orri lætur hann svo bara aftur upp í horni á Heiðar. Vel gertu Þorsteinn Má, setur hann í milli fóta sér. Heiðar Ægisson hér og á fjær, en það er bara Sölvi fyrir aftan Birki. Garðbæðingar halda boltarum að lífi, Jósef Kristinn. Og þetta hann ekki besti boltinn á Jobba. Það er Daniel Lagsdal verið feiki öflugur hér í kvöld. Á Sölvi Snær. En Birkir kemur þessu út af. Það er í kraftur í Garðbæðingum hér upp af við síður hálfleiks. Þetta er svo var lungana fyrir hálfleik. Fylgismenn ekki alveg svona ná fótana. En þeir verja hér. Markið sitt með kjaft og klóm. Og fylgismenn er að huga á frekari skiptingar. Þetta sé vera að kalla á Hákon Inga Jónsson. Svo sem ekki hissa á því. Vantar kannski fest blóð hérna fram á við. Thank you.
Alex á Hilmar Árna og Hilmar Árna með skemmtilega sending og Foster Má og Foster komin hér upp að endamörgum inn í tegnu og næja tíu það lítru og rendur hann til Guðjón Baldinsson en hann í stífri gæslu það var ágætis tækifæri hér fyrir Garbaðinga sem hann vel spilað Foster Má hefur nægan tíma til að aðdorna sig og hann vel gert hjá Orra Sveini algjörlega ofan í Guðjóni Baldinssoni Hilmar Árni úr hornið og Helgi Valur, einu sem oftast skallar handboltan í burtu og Alex skemmtilega sendingu Hilmar Árni að næga tíma Hilmar Árni á fjær, oi, það var vel bjargað hér á 11. stundu en pressan ekki búin og þetta önnur hornspinna sem að Garbaðinga fá Hilmar Árni skokkar hér hornfána á milli frábær sending hjá Hilmari og ja, það var eins gott fyrir Ára Sveinan á að skalla þennan því annars er þetta dauðafæri fyrir stjörnuna sem að hóta hér öðru marki heimamenn það liggur eiginlega í loftinu hér síðustu mínútur og Hilmar Árni og Orri skallar hinn í vitlus átt þriðja horni í röð smá bras á mönnum Orri líklega eitthvað aðeins blindaður á sólinni og Hilmar Árni tekur stutt út á Jósef Kristínuna og Jósef framleiki síðan Ásgeir skallar í burtu og hvað Garbaðingar sér fyrr grimmari á boltan Alex skynsamur kemur sér út úr pakkanum og fyrirliðin kemur hún svo fyrir Foster Már og þessi bolti endar í löpunum á Sölva Snæ og alltaf rækur þarna Sölvi hann þarf að vera miklu ákveðnir í sínum aðgerðum og boltinn síðan út af Fylkismenn í mestu vandræði með að koma boltanum hérna í burt frá eigin vítateig Sam Hjússon og þá Foster Má það verið lífi Foster Má hér í síðara hálfleik og þetta aukaspyrna það smá hasar í mönnum Fylkismenn að undirbúa síðan hér tvöfalda skiptingu aðeins lengra frá en þegar Hilmar Árni skoraði en þetta einhver síður ágætis færi fyrir manni svo Hilmar Árna Halldórsson er í miðju markið núna hvað getur Hilmar Árni Halldórsson gert að þessu sinni hann er að fara að skjóta þessu marki sem hann gerir en þetta flýgur talsvert yfir markið að þessu sinni sjáum þetta hér mikið kraft í þetta en boltinn hátt upp Gömlu kallanir glíma hann á miðinni og Helgi Valur fær aukaspyrnuna Daði lætur Ásgeir að framkvæma þessa spyrnu Tvöfalda skiptingin að vera klár hjá Fylki Arnór Gauti Jónsson og Hákon Ingi Jónsson að gera sér klára að koma inn á og þetta bara léttur æfingabolti fyrir Hallabjörs og Halli neglir þessu fram Guðjón er ekki til enn svona smá leikur hennu aðeins dottir niður Ásgeir rennur þannig að þessari sendingu en allt í góðu Sam Hjússon með hann og hér Valdimar finnur pláss Alex eltir hann vel gert hjá Valdimar og hann geta komin að fara út til hægri þar sem var nóg pláss er Birgi Eyþórsson
Guðjón gegn Orra Sveini og Guðjón setur nítróið á hvað annað keyrir á fullu gasi, setur að fyrir en Ásgeir kemur í sér burtu Guðjón Baldinsson dunklar aldrei með boltan og þá það skiptingin Arnór Gauti Jónsson kemur hér inn á hann konu setur á Ragnar Braga númeri hans upp, hann ekki komið inn á fyrir hann Hákon Ingi kemur hér inn á fyrir Þórð Gunnar Hafþórsson. Og Þórð Gunnar enga vegi metara það, bara að dekka og fer hún að velli. Þetta gerir fyrir fylgismenn, þá vantar eitthvað aðeins líf. Þorsteinn Már. Á Hilmar Árna, hann út á Halldór Orra. Halldór Orri skoða landslæðir, hinn að teikna þarna á Sölva Snæ, en það gengur ekki alveg upp. Svona aðeins stótti úr þessu Garbaðingar ekki ennfættir að gera breytingar á sínu liði en það svona mæntalegt líklega hvað á hverju sem Hjúlsson dændir hér brotlegur hér á sínumenn Hákon Ingi og hvað Hákon Ingi að gera? Þetta nú full mikið af hennu góða. Og við inn í fremstu vílinu voru nokkur reyndur framherri. Hákon Ingi Jónsson, en þetta ansi grottarlega gert. Ski full mikið harka. Mætir hann með fótinn í Daníel Langstad. Einn harðjakst farinn að velli í Arnóri Gauta og Hákon Ingi er að sýna hans ekki síður harður. Nýju menn í bóttina hjá fylgismönnum Þetta var hálftíma eftir að venlu leiktíma hér en þá 1-1 aðeins minna fútti í síðar hálfleikandur var í þeim fyrri er það Jair leggur hann inn á miðina, það Sam Hjúson setur hann í fyrst át á Birgi Eyþórsson og Birgir í vandræðum að ná honum en er að halda lífi í þessu og svo kemur Birgir tekur að stutt hér á Sam Hjúson heldur hlaupin áfram við fá hann tilbaka en sendingin ekki nægilega náka með Hjúson Jósef Kristinn kemst í milli það mikil barátt á boltan og það Halldór Orri sem endar með hann á Sölva Sölvi eiginlega búin að vera bara í lágadrifin í kvöld ekkit síðan sprengi almela stað á Daði og fínt bolti og Hákon Nærunum og Valdimar ekkert svo fjarið í að ná að fylgja þessu eftir og skásta sem við séð frá fylgismönnum í talsverða tíma Hákon Ingi Jónsson strax
strax farin að minna á sig og búin að láta Danni Lagstall líka við því hann sé komin inn á. Safi Hraði í spilinu og var lengst upp í fyrirháleik. Sé það svolítið í þessu leikjum í fyrstu umferð að tempóið hefur átt til að detta niður í seinni háleik. Þetta vantar leikæfingu og menn verða svolítið fyrirþreyttir. Og er það Jósef. Og geti sendingi á Jósefi. Hilmar Árni var mættur. Helgi Valur aftur á móti sínust að Halldór Orri með sendinguna fyrir Þorsteinn Már Ragnarsson í árásuna. En það er ekki til hans. Almennlega á þetta bara útspark frá marki Fylkis. Sem að þetta Halldór Orri duglegur að dæla boltanum hér upp í kantana og inn á teginn. Ná, stjörnumenn að senda sína stráka í upphitun. Hér kemur Alex. Heiðar fylgir með hérna nýri horni, Alex leikur hún á miðina, þar Halldór Orri Björnsson. Og Halldór Orri lætur vafa hérna með vinstri hörku skot hjá Halldór Orra Björnssyni, þetta var óvænt. En Aron Snær á tánum og varði þetta. Það er skemmtilegt og óvænt skot hér hjá Halldór Orra. Jájá, leður í hana með vinstri, skemmtilega gert. Og ennin hornspyrna hjá Garbaðingum inn með boltan, sungi venju samkvæmt hér á Samsung. Það að Hilmar Árni og Guðjón, en það er ekki kraft í það. Ég held að þetta sé annað horn. Hilmar Árni og Nansi vanið því að skokka hérna hornfana á milli til þess að taka þessa spyrnur. Svo býður sig, en Hilmar Árni ætlar ekki að taka stuð þessu sinni. Inn í það teginn, þar rís Ásgeir Eyþórsson hæst, Halldór Orri síðan með fallífa bolta inn á teginn, Þorsteinn Már í þröngu færi, nær skotinu, Þorsteinn Már aftur með hann og Arnór Gauti varamaður. Og einn Arnór Gauti út af og annar Arnór Gauti inn. Alessor Hauksson. Þennan bolta fyrir. Já, það er hálfgerður nöðvöld hérna fylgismenn. Boltinn dansar hérna á teignum hjá hvað eftir annað. En ætti að gefa henn kost á að sækja hratt eða vinna einhvern tíma boltan. En það gengur reynda bölvala hjá þeim. Danni Lagstall. Ekkert á þetta segir Guðmundur Ársæll. Bara innkast sem að stjórnuminn eiga. Halldór Orri býður eftir að Jósef komi og varpi þessu inn. Brynja Gauti, frábær skipting hér yfir til vinstri. Jósef, ekki alveg nægilega vel staðsvöldu, vissi ekki hérna hvort það var að koma að fara þessi bolti. Og Halldór Orri aftur. Sleikir henn á miðinni. Og Þorsteinn Már í fyrsta, allar að leggja henni á Guðjón Baldvinsson, gekk ekki. Garbaðingar að herða hér róðurinn. Þorsteinn Már. Og Þorsteinn Már ennþá með hann. Kemur á Hilmar Árnason að tegja því hann. En skoti út í stöng. Frábæla varið. Þá Sölvi. Út á Halldór Orra. En búið að flagga. En marki liggur hér hreinlega í loftinu. Hjá stjörnumönnum. Frábæla gert hjá Hilmar Árnason að tegja sig í boltan. Og ná þessu bara ljómandi fína skoti. Sjáum þetta hér. Alveg út í stöng. Og Aron aftur þarf að hafa. Það er að taka á hún stóra sínum. Hákon. Og síðan Helgi Valur.
Nei, nei, þetta auðvelt fyrir garbaðingan eiga við og þeir geta á sótt hratt Hilmar Árni en Sölva hér vinstra megin og Sölvi sem fyrr, svolítið lengi að þessu en fær auka spyrðuna hér Það tveir að pressa á hann og með hrint og síðan fer, já, já Arnór Gauti Jónsson sem ungi drengur fættur árið 2002 fylgdi hann eftir með hendinni Hilmar Árni hefur oftar en ekki framkallað eitthvað magna á þessu færi hér getur hann bæði skotið og komið með stór hættilega bolti áttamarki sem einhver þarf bara að koma við hann Það stór hættilega tværi fyrir manni svo Hilmar Árna sjá hvað hann gerir á þessu Ég ekki til að þetta færi netið og Guðjón Baldvinsson fær frían skalla inn á teig en þetta ekki góður skalli hjá Guðjóni Fellu Lemstraðar, hann á að gera betur hann að sjá með þetta falleg sending Guðjón einn en skallarboltar eiginlega bara í öxlin á sér Þannig að vil maður sjá Guðjón gera betur Birkir lyftir honum hér á Jair sem að hefur látið lítið fyrir sér fara og hann Bermúdamaðinn nær ekki að tengja og þetta lítur á aukaspyrna Orri Sveinn brýtur á Ólafur Jóhannesson vill fá spjald Fær nú ekki Guðmundur Ársæll haldið, nokkuð. Þétt spjöldi sín hér í dag. Og ekki verið að dæla þeim út hér á óþörfu. Og þetta lengi fljóta. En svo að getur. Hilmar Árni, smekkleg setting við hornið, Þorsteinn Már. Þorsteinn Már á fjær, falleg setting og skallinn úr djúpinu hana hjá Sölva Snæin. Aftur skallinn hjá Garbæðingur bara hreinlega slakur. Þetta frábær undirbúningur. Stórkosti sending upp í hornið, Þorsteinn Már horfir á fjær, teiktar hann hérna bara beint á pönnuna á Sölva og hann verður Sölvi að setja skalla á markið. Múli Jó að vinna með því klassíska húfu, derhúfu lúk, hann að löngum hefur þótt móðins. Rúmar 20 mínútur eftir og ja, heimamenn ráða hér lögum og lofum á vellinum að skapa sér færi marki leið í loftinu hér síðustu 10 mínútur að svo en hefur ekki að nýta færi sem þeir hafa fengið og Hákon berjast en það dugar ekki til Garbaðingar sterkari, Halldór Orri á Jósef Kristinn og Jósef er á Sölva og Sölvi setur að fyrir á Guðjón Baldinsson, hann er ekki rangstæður hana og hann er ekki mikill ágangur á þessu Sjáum við aftur Jósef inn á Sölva en Ásgeir situr eftir, spilar hann rétt staðan Guðjón og Jósef og Hilmar Árni í teiknum þarf að snúa og ekki endar þess að tíma til að halda á lofti í teiknum Haukaspyrna Garbaðingar gera klart til í sína fyrstu skiptingu og það Emil Atlason sem að koma inn á Fyrir Guðjón Baldinsson, það bara framherji, fyrir framherja, Guðjón búin að gefa allt sem hann á, líkt og venjulega og hinn stóri og stæðilegi og sterki framherji Emil Atlason og það auðvitað að
spila með handkvöldisvila í Kópavox síðasta sumar. Er komin inn á hér fyrir Garbaðinga. Það kemur aðeins meiri ógnin í loftið, Emil afburða góðu skallamöður. Það verið mynd vant að talsveit gæði í skallana hjá stjörnunni hérna síður áleik. Og fylgismenn sendi ekki fyrir. Þetta sem fyrir frekar máttlaust fram á við hjá Árbæðingum. Og Þorsteinn Már er í horni á Hilmar Árna. Hilmar Árni hér á fullu gasi gegn Ásgeir Eyþórssyni. Hilmar Árni lítur upp, reynir að leika hérna á Ásgeir, gerir það og má eiginlega ekki við marknum. Helgi Valur kemur og lokar á hann, en þetta ekki búið. Jósef lyftir hann yfir til hægri. Og vel gert hjá Dava. Kemur í sig burtu og Jair. Og er hér fullt í fangi með að koma boltanum út úr teignum. Og síðan flengt upp í hornið á Hákon Inga, skemmtilega gert hjá fylgismenn og Þróttur er að koma með og þeir koma hérna þrír með Hákon Inga. En Hákon Ingi kemur ekki boltanum fram hjá Brynjar í Gauta en hér Jair Williams. Helgi Valur, Árbæðingar hefur gott að halda boltanum hér í smá tíma. Og Haraldur mistegil af þessum. Ná Daði Ólafsson. Og fyrir liðin Alex Þór Hauksson tekur hennar niður og síðan brotið á honum og þannig þessi einhver skásta sóknarlóta fylgismanna hér lengi vel í síðara hálfleik. Og sjáum við þetta, kóngurinn í Árbænum, Ólafur Ingi Skúlason, er að gera sig kláran. Máttu nú að heyra á Óla Stíks hér fyrir leika, það var ekki mjög líklegt að Óli spilaði en það er 1-1 og það veitir ekki að því að fá manni eins og Óla inn, það er ennþá möguleiki að stela meir en stíg. Hjússon, sjáu þið hér, er Williams í hörku, færi. Það bara hann að einn og einn í teiknum. Þetta bara ljómandi fínt færi fyrir Jair Terai, Karl Parfitt, Williams. Sjáði Emil Atlason óþreyttur hér, kemur á fullu gansi og sækir ennir á hornspyrnuna og þá ætla fylkismenn að gera breytinga á sínu liði. Nei, er dæma boltar hérna til fylkis, hætta síðan við Guðmundur Ársæll. Dæmir hornið eftir allt saman, ég held að það sé hárréttur dómur á Guðmundi Ársælli. En fylkismenn alltaf sjáum þetta betur hér. Já, líklega fer hann af orra seinni. Að sjá snertingu á Emil. Nú skipti ekki, kemur ekki alveg strax. Hilmar Árni með sendinguna hérna fyrir og Emil í baráttunni. Aron bara kemur við hann, kemur ekki burt og Halldór Orri rétt yfir markið. Já, hérna, það dynur á þeim og þá kemur skiptingin hjá fylkismönnum. Valdimar Þór Ingimundarson kemur að velli í staði fyrir Ólaf Inga Skúlason. Hækkar þá meðalaldurinn þó nokkuð í fylkisliðinu. Valdimar skoraði þetta mark fylgismanna hér á fyrstu mínútu. Og þessi þrautreyndi kappi Ólafur Ingi kominn inn en stór efast hann síðan detta bara í holuna. Þannig að þeir breyta nú eitthvað. Hilmar Árni og Halldór Orri klókur sér að Sölvi með plássana vinstra meginn. Sækir hérna á Arnór Gauta og hefði átt að losa sig boltan, gerði ekki. Finnur þó Halldór Orra hér tilbaka og þá Alex. Alex og fjær og Þorsteinn Már í fyrsta og Ásgeir tristir ekki markvörnum sínum annars sem kom öskrandi út og það er enn ein hornspyrnar að marki fylkismanna. Aron var með þennan boltan, Ásgeir teldi ekki á tvær rættur. Hilmar Árni Orri skallar frá að þessu sinni Daniel Lagsdal og Lille Hreinsson Alex í fyrsta og sjokker Hilmar Árni þarf að skoka yfir hinum einn eða hvað, nei það skotum við þá farið í Garbaðing og aftur fyrir
þetta er Alex Þór. Það verðist nú vera bara beint í fylgismann, en hvað er það? Aldar Ari, bara ljómandi fínn og sterkur hérna á miðin í kvöld. Og Emil Aron út markinu og er alveg á tæpasta vaðin, gerir þetta vel, Aron Stær. Það er lítið dýnamíti í þessum sóknarlotum Árbænga sem að reyna hér heila bara að hanga á stíinu, svo hundur á roði. Og Steinn Már, Garðbæingar ætla sér þrjá punkta aftur á móti. Alex út á Heiðar. Og Heiðar, ó, er þetta skot? Þetta er lúmst skot, skulum við bara segja. Og þá ætla Garðbæingar að gera breytingu. Þorsteinn Már verið frábær hér í síðri hálfleik og hann fer hér að velli fyrir Jóhann Laxdal. Þorsteinn Már verið mikið í boltanum og búið helling til hér í síðri hálfleik. Og Jóhann Laxdal kemur þá bara hér út á kantinn. Fín pressa hérna, já, Sölva, hann stilur boltanum og hörku færi og þetta fer samt að fylkismanni og enn eitt hornið. Já, vel gert hjá Sölva Snæ. Hann vinnur á boltan. Og þetta fer nú ekkert langt frá fyrir markinu, taka stutt núna. Hilmar Árni. Yfir allan pakkan og meiri segja Emil Atlason. Há nú mikið sagt. Tíminn styttist 12 mínútur eftir af venjulegu leiktíma. Garðbæingar hafa 12 mínútur til þess að setja mark og taka öll þrjú stigin hér í opnuna leiksínum á þessu Íslandsmóti. Daði og Hákon Ingi og Brynjar Gauti. Ná, heldu þannig báðir. Viljum bara alvar, er ekki dáðið að sparka boltana til þeirra, það er ekki hans hlutur. Sami Jónsson, þetta er ágætið staða hér. Hún geta fylgismenn aðeins færtlið, gera það bara í föstu leikadrum, annars er að sækja á ákala fáumönnum. Hjússon og Helgi Valur á svo að koma hér inn, en Brynjar Gauti sterkari. Ólafur Ingi heldur lífið þessu. Hjússon með mjög slakan bolta hér til hægri. Þreytulegan bolta þarna Sam Hjússon. Það voru þreytar lappir. Og Guðmundur Ársæll beitir bara hagnaði hér. Já. Með vinnan, Hákon Ingi, hans hlutverk að halda og Brynjar Gauti er nú grítur á hann og bara hérna ítrekkað að vera að gefa þeim óþara aukaspyrður. Hún tækja eftir þess að færa liðið upp, þetta er ekki það sem að þjálfarar stjörðuna vilja sjá. Valur aftur kemur í árásina en Brynjar Gauti sem fyrir sterkari. Halldór Orri kýsa skalla aftur inn í teginn. Áhugavert. En þetta endar alls efan í raumanum og Halla Björns. Haraldur fljótur að koma boltanum í leik. En Jóhann Laxdal óþreyttur. Og fer síðan hérna alveg út í hornið. Flengir honum fyrir en ekki góður bolti hjá Jóhanni Laxdal að þessu sinni. Þessi fyrsta sending í dag og fer ekki neinar sögubækur. Vel mætt á Samsung.
Emil vildi nú fá eitthvað, fekk ekki. Vel smá tækifæri verið fylgismenn. Jair Parfitt Williams. Og spila hérna þröngt við Hákon Inga. Það gengur ekki en duglegur hann að Jair. Og síðan Birkir. Já, já, lífulega gert. Þá Arnór Gauti. Alex verður hann í Sam Hjússon sem að kvartar og kveinar fyrir niður. Það hann orðið svona þreyttur, segir Óli Jó, ég held að sé nú að leika til í því. Fylkismenn alltaf líklegir hinn í þessu föstuleikum. Við erum með turdana Orra og Ásgeir og er reyna að teikta hinn Orra! En, wow, það vantaði nú ekki mikið upp á Orri næði í þennan bolta. Fylkismenn ekki sungið sitt síðasta orð hér í þessu leik. Há Hilmar Árni gerir þetta glæsilega, hristir af sig Sam Hjússon sem reynir að sparka niður, hann of þreyttur til að reynir að sparka niður og síðan Sölvi. En þetta var ósannfærandi skotilraun og gult spjald hér. Það að reyna að sparka Hilmar Árna niður en hann átti hreinlega bara ekki einu sinni nægt bensín til þess að gera það. Tíminn til var 7 mínútur eftir að venjulegu leiktíma. Koningi eftir Daniel Lagsdal og Daniel aðeins krefindi bolta á Harald Björnsson eða hann ekki neinu vandræði með þetta. Þetta verður barátta hér til enda. Jói Lax mjög áhuga að vera sendingu á Alex. Jói ekki alveg fundið taktina þá. Haldur Orri og Heiðar Ægisson er ekki að taka hann vel á móti þessum. Og þetta er aukaspyrna að sjálfsögðu. Og hvað þarf Hilmar Árni að gera þessu færi? Alveg örugglega að reyna að skjóta aftur. Kampaðingar að reyna að gera klárt í aðra skiptingu. Hér hvað og hverju. Jó, hér gera það núna, Sölvi Snær Guðbergarsson fyrir á velli og hinn 17 ára gamli Ísak Andri Sigurgeirsson sonur Víkjörins formans stjörnunar er að koma inn á 17 ára stráku Víkir efni geysilega fljótur og fylgin sér skapeitur mikill kraftur í þessum unga drengi og Hilmar Arnar lyftir honum inn á teginn núna fylgismenn skalla frá. Ekkert mál hjá Alex, heldur boltanum og Emil missir hann frá sér. Já, já, fín bara þetta hjá Alex Þór Hauksinni, vinnur boltan, Halldór Orri, yfirvegar á boltanum sem fyrr. Leggur hann niður í horni á Jóa Laxum og tekur hann í fyrsta fyrir, Jósef liggur sér hann á fjær. Nær halda lífið þessu, þá Ísak Andri. Og sjáu þið guttan, það er ekkert á þetta, en boltin er ennþá í leik. Helgi Valur missir hann síðan út af. Ísak. Og strákur farinn hér aftur upp í hornið. Þetta er full mikið majónes á þessari sendingu og hann nær honum ekki. Sjá hérna strákinn. Nú aftur að láta sig kveða þessi drengur í sumar. Góð spilda hér á Aron Daði velvakandi og sjáu þið, það miklu, miklu meiri kraftur í Garbaðingunum en góður kraftur hér í Dava ekkert á þetta, hann bara feldi hálfan sig Jóhann Lagsdal setur hann fyrir, Hilmar Árni kassar hann fyrir Halldór Orra og er þetta hendi nei, segir Guðmundur Ársæll sem hann vel staðsettur en það leikur er bara heldur áfram Alex og Alex með
skot og Emil Atlason sópar þarna undan Aroni Snæ var þetta viljandi og fylkismenn hafa engan húmor fyrir þessu hjá Emil Atlasoni sem viltist fara þann í lappinnar á Aroni Markveri sjáu þetta fyrir hann upp og keiri bara inn í hann þetta bara árekstur óvilja verk auka spyrna á Guðmundur Ársæll heldur rósinni og hefur haldið bara verið yfirvegar og haft fín tök á þessu minnum á Pepsi Max stúkuna með Gumma Ben Hjörvari og Davíð Þór Viðarssyni hér strax að leikloknum þeir munu gera upp mikið kvöldsins og umferðina Já, beitra á Samsungu, þetta grottaraleg tækling hjá Ólafi Inga Skúlasinni, þetta ljótt að sjá ljótt óþarfa brot og Guðmundur Ársæll að komi með gula spjaldi hann skilaði því síðan spurning hvort að sé að íhuga hér rautt hér að tala við aðstoðamenn sína þetta var ljótt tækling og hann að fara í rauða spjaldi held ég Það Ólafur Ingi Skúlason, takk fyrir komuna, vinur. Þetta var stutt gaman hjá reynsluboltanum. Galið að sjá svona reyndan mann fara í svona fáránlega tæklingu. Hvað Ólafur Ingi að hugsa hérna? Það þýkta kvart yfir þessu, þetta glórulaus tækling hjá þér. Hér á Alex Þór, það hefði hægt þetta meittan meira. Sjáum þetta aftur hérna. Kemur og klippir hann og festir eiginlega fótinn á honum og Ólafur Ingi sendur í bað ekki heill heilsu til að spila kemur samt inn á enda með rautt og komin í bann Ólafur Ingi Skúlason þarf að taka hér og lítið það gult á bekkin hér hjá Garbaðingum, þarf að mönnum heitt í hamsi fengur rauðaspjaldið en hann að virtust aðstofamenn Guðmundur Ársæll skrýp inn í því að mér sá ekki betur en hann hefði rifið beint í gula spjaldi fyrst síðan laumaði í vasan á meðan að fór yfir þetta Já, það var Davíð Sævarsson sem að fekka líta gula spjaldi á bekknum Já, Garbaðingur, hann á það til að hæsa sig Hér að Alessor Hauksson tíu fylkismenn, þeir verða hér í nöðvörð þar sem að eftir lifir, 100% en tekst Garbaðingum að kreista sigur markir Jóhann Lagsdal með skallan Emil Atlason var frýr á teiknum en boltinn ná ekki til hans og nú eru bara að lúðra fram og Ísak Andri ákveðin boltinn af hverjum segja dómarinn af fylkismanni stjarnan á hann Hilmar Árni á Ísak og hann á Joppa og Emil með hörkuskot beint á Aron Snæ frábæðlega varði þannig að komst Emil í algjört dauða færi að þetta verða æsilegar loka mínútur Og uppbóta tíminn að verða klár hér hjá Vilhjálmi Alvari. Hann að minnstakosti í fjóra mínútur. Að minnstakosti í fjóra mínútur í uppbóta tíma hér. Fylkismenn. Það ætla að berjast hér fyrir einu punkti. Garbaðingar vera svektri ef hóki meiri stíð hér. Jóhann. Þórhagsson Halldór Orri það bara stimpla hér fyrir utan teginn allt vilkisliðið búið að múra hérna við teginn sinn og Alex Þórhagsson vill fá aukaspunum fær ekki neitt það sé bara áreitt í dómur eða ekki dómur réttur að sveit það að svolítið að fiska þetta þessi bolti farinn og stjörnubolti
Orri og stingur honum hér á Heiðar Ægisson og Heiðar inn í teginn en að Rósnær þá fær hann eitthvað smá högg og þetta eðlilega að reyna að vinna eitthvað smá tíma þegar menn að reyna að vera skynsamir Kemur Aron spyrðir langt frá marki Tvær mínútur eftir af uppbóta tímanum Og Jair Já, það gerir Bermúdamaðurinn ágætlega Finnur Sam Hjúnsson En Haraldursson svo köttir út af markinu Og nú liggur stjörnumönnum á Haldur Orri á Heiðar Ægisson, reyna að grípa á í bólnum en það ekki allir komnir í vörn. Og Heiðar aftur, Heiðar í fyrsta fyrir og þetta er mál hjá Garðbæingum. Þeir eru komnir yfir, flautumark nánast. Sjáið þetta og hver er það ekki guttinn Ísak Andri Sigurgeirsson hinn 17 ára gamli kemur hér að bekknum og væntanlega að tryggja stjörnunni hér þrjú stig Halldór Orri á Heiðar í fyrsta og Ísak Andri og að Ásgeiri Eyþórssyni Sjáum þetta Á, smá hettinstinn fyrir lífur þessu, en það ekki spurt að því. Fyrsta mark, Ísaks Andra, í efstu deild. Og það heldur betur mikilvægt því það væntanlega fyrir þremur stígum. Frábær innkoma hjá guttanum. Og það ætla alltaf um koll að keyra hérna hjá Garðbæingu. Hjúnsson, það hann að fara á rautt líka, hann þarf að passa sig. Heiðar og Ásgeir Eyþórsson kemur í sér burtu. Ég sé ekki tíu fylkismenn koma tilbaka eftir þetta. Það var einhver að taka þetta innkast. Lítu við hér, hann talsverðu hasar í þessu og hvað? Það Guðmundur Ársæll að gera, hann bara dæmir aukaspyrnu og gult. Það verður að vera seðlabankastjórinn sjálfur. Það var að Daði. Það því órólegir á stjörnubekknum og Jó vill að þetta verið sér flauta að bara strax sýnir hérna Vilhjálmi Alvar í skeiðklukkuna, glæsileg skeiðklukka reyndar. Það er þetta að halda boltanum, vinna sekundur og Guðmundur Ársæll flautar hér leikina. Garðbæingar höfðu af. Seglu sigur hér í lokin með marki í uppbótar tíma frá 17 ára gamla Ísaki Andra Sigurgeirssyni tryggir stjörnunni öll þrjú stígin hér í kvöld frábær sigur ég ætla að kveðja hérna úr stúkunni og sendi boltan úr stúkunni yfir